Lubus mayupaya at alang anggang Dios, inaus me i Santo Tomas ban maging kayantabe ing kekang balayan, kapamilatan ding kayang amanu at alimbawa. Kambe na, manalangin ke keka, ingatan mu sana ring pastul ning kekang iglesia, kagum ding taung mipagkatiwala karela, at ayran mu sanang painturu king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Tatayran ne ning Ginu ing pamiisip ning ari, anti ing pamanagus na ning danum, payagusan ne ketang lugal a buri na. Balanan ning tau king ustu ing sablang daraptan na, dapot ing Ginu ya ing sisiyasat king pusu na ning tau. Ing dapat king matulid at alang pamangabiran, babie tula king Ginu kesa king pamidaun mung dakal a ain a sakripisyu. Alipan na la ning kaimutan at kapalaluan ding taung mitmung dewakan, at iti kasalanan. Ing planu na ning maingat mamungang dakal, dapot ing mamalagwa muli king ala. Ing pibandian a meyakwa king e ustung paralan, e maglambat mawalangan, at iyatad na king kutkutan. Ing kapagnasan da ring marawak ya ing dapat a dewakan, ala lang lunus kenuman. Potang ing taung mapanuksu, miparusan ya, ing mangmang makapagaral ya, lalu yang mabiasa ing taung ating kabiasnan nung kekayang pamangmanuan. Ing Dios a banal, keya lang mamatyagan ding pibale-bale da ring taung mitmung dewakan, at ding marawak keya lang sintangan. Nung magmaklak-maklakan ka king saingsing da ring kalulu, potang ika ing saingsing, e ka maramdam. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tayran mu ku, O Ginu, king dalan ring kekang kautusan. Tayran mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Mapalad la retang makamalinis a pamibiebie, retang mamintu king kautusan na ning Ginu. Tayran mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Saupan mu kung kakung aintindian ding kekang kautusan, at ding dapat mung pagmulalan kakung pibule-bulayan. Tayran mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Pinili ke ing dalan na ning kapamintuan, ding kekang kautusan e ku la kakalingwan. Tayran mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Pagkaluban mu kung pamanalastas, ban king mabilug kung pusu, kaku lang atuparan ding kekang kautusan. Tayran mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Papanatilian mu kung mamintu karing kekang kautusan, uling kareti ing ligaya kakung kamtan. Tayran mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Kaku lang tuparan ding kekang kautusan, ngeni at king kapilan pa man. Tayran mu ku, O Ginu, king dalan da ring kekang kautusan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ituru me, O Ginu, ing sukat kung dalanan, king mayap a dalan karin mu ku sa tairan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang la ri Manang Jesus ampon ding kapatad nang lalaki, dapot e la milapit kaya uli ra ding dakal a tau. Ating metung a sinabi kang Jesus, ngana, "I ima yu pu ampon ding kapatad yung lalaki, atilu king lual at buri ra kong akit." Dapot sinabi nang Jesus karela ngan, "Di ima ku ampon ding kapatad ku, ila retang makiramdam at mamintu king amanu na ning Dios." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Kabilang po sa mga tinuturing kong mga malungkot na balita ay yung mga namatay yung mga magulang na may ipinamana sa kanilang anak na kayamanan. Pero nung pumanaw nga yung mga magulang, nag-away-away yung mga magkakapatid sa kayamanan. Alam niyo, yan po isa sa mga parang napakalungkot na nangyayari, no, sa mga pamilya. Actually, kahit po kaming mga pari, kung minsan makakarinig ka, kung merong konting naiwan ang pari, yung mga kapatid naman niya ang nag-aaway sa konting naiwan. Yan po yung mga considered kong malungkot na mga istorya. Masasaya yung namatay, pumanaw yung mga magulang, pero hindi lang pera ang ipinamana ng mga magulang, kundi naipamana sa kanilang mga anak ang pananampalataya. Naku nilang mapalaki ang kanilang mga anak na may takot, may pagmamahal sa Diyos. Kumbaga, yung mga anak nila ay naturo nilang makinig sa salita ng Diyos at isabuhay ito. Dahil ang mga anak na yan ang marunong magbigayan, magtulungan, magpatawaran. At dito po natin nakikita, marupok ang buklod na binubunga lamang ng dahil sila'y magkakapatid sa dugo. Mahinang klase ng pagbubuklod ng mga magkakapatid ay yung dahil magkapareho lang ng apelyido, magkapareho lang ng tatay at nanay. Pero yung mga natutong ibuklod ang sarili sa Diyos at matutong makinig sa salita ng Diyos at ito yung isabuhay, ito yung mga magkakapatid na mas matindi, mas matibay ang kanilang pagbubuklod. At hindi po ba ito yung sinasabi ng Panginoon ngayon sa ating ebanghelyo, na ang bagong buklod na maituturing ng magpapamilya ay ang pakikinig sa salita ng Diyos at pagtupad nito, no? Hindi na dugo ang daan para magturingang magkakapatid, kundi yung pakikinig sa salita ng Diyos at pagsasabuhay nito. Ito ang mas matibay na pagbubuklod na hanggang, naniniwala po ako, hanggang sa kabilang buhay, hindi napuputol ang ugnayan at relasyon kundi nananatili. Ngayon nga po, o, pista ngayon ni Santo Tomas de Villanueva, bukas Santo Pio. Para sa atin po, yan ay mga nakinig sa salita ng Diyos at sinabuhay yan. Pag tayo'y lilisan sa mundong ito, kung tayo rin ay marunong makinig sa salita ng Diyos at tinutupad ito, naniniwala po akong makakapiling natin sila. Pati mga mahal sa buhay natin na natutong makinig sa salita ng Diyos at isabuhay ito, naniniwala po ako, ako ngayon, kung isasabuhay ko rin ang salita ng Diyos, darating ang araw sila rin ay aking makakasama at makakapiling ulit sa kabilang buhay, no? Ang mas matibay pong relasyon ay itong sinasabi ng Panginoon. Ito ngayon ang nag-uugnay bilang isang pamilya, ang pakikinig sa salita ng Diyos at pagsasabuhay nito. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At ating idulog sa Panginoon tayong mga kahilingan, sasagot natin sa bawat panalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikeng kapatad mu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikeng kapatad mu. Para king Santa Iglesia, dagdagan na sana ing keyang kapagmalasakitan manaral at pamamintu king amanu ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikeng kapatad mu. Para karing atyu king kapamahalan, masapsap la sanang magobra, ban apairal da ing kapayapan ampon lugud karing karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikeng kapatad mu. Para karing e bisang makikasundu karing aliwa, atalastas da sana, nung nu anti ing alang Dios dang kayasan at buntuk, a mikakawani mu naman karela king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikeng kapatad mu. Para kekatangang makatipun keti, matula tala sanang tanggapan busal tamu ring palpikasalang sinisi at migbayung bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ikeng kapatad mu. Ngeni pu, aduan tamu ing salitang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, kalupa ning pakamalan nang Indu ning Anak mu, at ding kekang alagad, parati ke sanang makiramdam at mamintu king kaburian mu, ban matungge keng kapatad ning bugtung mung Anak. Iti aduan mi kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu para king pamagsadya karing ain. Balu kami ngan kabilyan, ding kekaming karalanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Tinape ning Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasimplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, daraun mi keka iting sakripisyu ning kapurian bilang kapigaganakan karing kekang santo. Mananu na sanang ding karelang panalangin ikabus da kami king sablang dewakan ngeni at kapilan pa man. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ibaba me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan. Babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang bayani, at sasaupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie king tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang sibling mie, lalu na ding talasuyu mung di Among Orasi at Herwin, kambe ri Domingo Senior, Ana, Racing, at Ilian. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king aman ning Talapangabus at miyubug king balang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Yampang tamu pang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Pagpakulan na ka king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa, at siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong Katawan ng Kristo. Aral at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakop sa mga pusong uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos ay pag-ibig. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu mi Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Casia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Santo Padre Pio. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. Ginung Dios, liguran na kang Santo Tomas de Villanueva, at binye nang lubusan ing kayang sarili king pamanyuyu king kekang Santa Iglesia. Mananu na sanang iting Eukaristia, gisingan na ing mismung lugud a ita karing pusu mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. ing keyang pakalulu at kalam. O San Pio, ning Pietrelcina, pisyag me ing mayap a balita, ing lugud mu king Dios at king kapara, iti ya sanang apusan mi keka, O Padre Pio ning Pietrelcina. Bengi ning Dios kayu pu, dakal pung salamat, magandang gabi, maraming salamat po. Mimingat kayu pu, malakas ing uran. Malakas ing uran.